really want to thank you very, very much. Every mwatokoreire, may God bless you. Inu na abantu ketabaya. Because I know emejana mugwetera. Chibesa nchi yake Kisii County. Pale nchi yake. Nchi abaya go singaki. Bono, I know what you go through. Because wasema na metokaga. Yes, njoma ite. Matukaya na achinga poake abantu mono nkolenda nabagirango. Na wanyambona mama ite ngango barendade. Bono gentonke iyo njoma ite. Wasema na metokaga. Abantu nkolenda mono nabagirango. Ekena gundu tengo mugusino murwanerera akokochori. Muntu no kura ngagambo bemore akokochori nagakurire ngam bintu byasarekire ngosoro ni ndamu abwate bona chandeka chandeka nagakurire nkura ibintu ngo sarekabire ngosoro chire goso munyokiri nyarebe nini mwayigwe mondakura maliga ye plastic mwaranga aja ndeke tukumbe na ere kone mali ya mwisho lakini mwanga maito soro gosema na bamendo wake amatuka yanje na atenga ncha bantu nkurenda nabagira for now baminto nakegara muroche project yeri goroga ali primary muna school nande ko igoru ko baretranda another 15 million bakiri gochie koroba gochigora ekenyoreke aliringa polytechnic. I think abantu mwaro there are few surveyors bako nyagweta kurea ntu wabegeta about 7 million shillings yoko connect stima towards these villages yabantu banyore stima. That is the work. Nyachenge 5 million. Ayigaro goro giringa polytechnic stima 7 million. Ogecha 5 million. And so many other villages gocha bugirangi manta nyare gwatura. And this is what we are replicating all over. Onye goro jine plastic ayetira go chiringa primary uri giringa ki eskuru na kiyarenge na kiyere bono iga. Ine gasio soro. And even before that ayuna nyago korwa baada bakekera nkuoroka abantu bane nko igota bare. Bono nkimoda ga. Erebiya basere bobe. Senko igoro monya gwaka siasa chichire edi na social media nga maito soro na gutacha bogira ngongo buo soro che ga gochiesa ga buo soro mbare ngabanje to soro karanga olya soko alwajero. Yes, that is how the ground is. That is the ground. Ekrage koro kwa ground kwa ro bako boga gojero ongwani ga masikani kabeza aina na masikani atakeire aya ngoko rendane kara ikaranza ni oigo tete sana na kiko igo taya mapema iga ya morigerie gentonga ka oigo tera buya kabisa nga ingorusi aya moja aya karatika ngosa liorae motike ikire goika bona abande batiko ona moire noyo na moire ngayare oria mokobere motike agende aya genda kwa heri na moire mongere besa yae erebiya basere bobe ikaransa ni nago tebi aya good aya ekende iringa oye nkobolinde family abana mbare timaito sino mwana na tebgo re university na tebgo mwana ro university babere onenaro okolire abana bare university so aye manager ngayare FCC abana bare university bonzi pi nyerete mambiga in full baka for the abakore university area. Hoffman was a very jovial man. Wasema na wamendo. Hoffman was very jovial. Okokoka na kero monto. Okoseka na kero monto. Gako gechigo na kero mo onye ga gechigo gechigwe. Hoffman nero onye gokotende komanyeta byo mugirango ri Hoffman buya. That is how to behave. Akokote be straight kogwanja sawa. Otanje ti wasema na wamendo bage. Yes. So I want to really appreciate you. Mna wote be rich contractor. Lakini na nemba na inwe ewadia ya moyoka. Mwanjira nemba ewadia ya mo. Njema tena atemere ko batenga to sugumenjireye. Egere ko se mwaka no mugasinya biruka. Mugansinya rakirende. Ntaite mbatebe nyasaye ga ko igorire nchira. You know,
nyasaga goigorire njira taratara gochie taoni orage koroto orae suti njira geteiga ngora ankio mbiere binte bito tukona ko bikora lakini abo chaka ngora onyorenga gwakori gochio mwerio gose bara bame togage aba isuma iro takora tike binte bigo chebya ba mosokano byareta manganande bono we really need to be very careful in the future muna tugo chikora manganayo njira yote ndagukwa na siasa nyingi na iguru mukunya gukwa na siasa agama eta matuka ya bantu mbaburu wege ntubagukwana manaje kerango tenango kwana nda iringa na kwana nyachenge na kwana tama ikona ba ite bas mwaro che bas na ete ayore bas na ene ngo chiri na kwana nanya kobeka beka mangana tenga muna bono ntaete keburunga muna nateba aga structure to aga chite na karakuto bakorere mangana riestimam na tebire na manganande alafu na teba ngamna ngokora yonsipi naenda bantu rasimo bayigote matuka haya bana siyaza kera batwale likondo babulwe ngana bagukwana ngendo keriki achirega agekogera mugwa kachinkobi ogwako tama idinki gwakira lakini tomanyeti tomayiko sinekene tomayiko sino bolimo bintu mbere byachire ogukwana egere mwaka chinkobi omwana siyaza ochorire buna anche nambe yeme record ndereke record nkina akorire na ne kingo chikokora toyibwana naigo lakini matuka SPG yabolire egere ndigi chinkobi ngote nante bera ngaki maeta bagusibona tugata namo tubo totebe matianya bya president amatuka yana batorigo omuntu gakobori onde bwesi ochorire omaeta eno kwana yo tachori tubuga tibobe wasema bamendo gaje lakini uri ochorire gendata grebota ikwanza ngeriga epareye na erosiri eskuru eye na erosiri kenyorogete ninjenga ko lakini matuka ya gente kinkeri kwana matuka ya bamanyire gento mugwa kere chinkobi mwamanyire lakini ganya akamutienyi tu akamo akamoti naende speech naende tie unchuki kanya inumorore nje ndegali nindoche ganyaye omaenda bantu bana tosoro nocho habuswe ngabono okoro gosena ngaki ono ndende ndako nje chief whip ya Kenya na arure koru nambe ya monkuragera ande bono iga abantu bande amote mwaregete nje nguragera nake wonde indi kuragwa se kuragera nje twareke naye bamendo gage nenya are kana bamendo gage no tote bani ekene ere bya gosere bobe you know bono igani ni mukuna wanta ingoma itebeka gento getega beka ngayuta tenkerusi ikira inje bono nje na are gete round yeri twaga akirwe ayare kabona yo gukwareka bono iga nje na are gete yabona konte yamangana mambi ntebi ayabono tata ena arure na Nairobi na agende Litoreti na onchoka na agende Mapei na amanyiro gochaga neke barabara onde ebyo nusira abuje kwareka ya ntige aye kuona yabo ere bya bosere bobe nyakorere nyabigena gocha ikoba a contract akaniru chibesa ochakire komobilize so ground kierami liyo siri nyabigena na ayekolire nyabigena ikoba na ayekolire etabo ekona geteri nyamaya gochakere mochengo ayora sukuta gochakere ayonde inga karuga amwe ase bitoni gochaka ninjuo che kwareka nga kora binte byonje na ene bateye gete kama abana bamento iringa ere bya basere bobe na ene bateye gete kama e point yengo china kwa mwa tato burayi bo korigigwa na ene ndakibo kori no je mnachira okono kori burayi bwa na ene kwa 2027 ngoro ka sabantu bari tindo meti barongo nga ninchu kwa nenga era uri no solo beka tubuka nkwere tanje korigia na ene ngereta asegete njikorigia na ene ngochoka asegete njikorigia bono iga karonzo kunye kuonjoka na nari tobora nie kene karonzo kunye kuonjoka na nari ntoba iringia kuburia kuburi wa munyoro kunye kuonjoka na nari na agenderete kunye kuonjoka na nemekutano wanda bande kakuru omonto oliyo kuru yunini yujini kunye kuonjoka na nari iringa
bona tate ne baboli ayo karanse tega atura oncho kanana omwamzi ocho karanse tega atanya oncho kanana tanya go jiande I mwakala tebi ngaya kanyamorore ngabono gochare ochire mwayare chiwikibere chiairire next week ngoira nari US kuna gukura morenga na era tagete egenteke bono na kitoko kora ekira next week Jumatano ahagoja gusi abekirwenga wasinga village elder kwa bere mwana kiribombo gusi marako babotuko US World Bank for another 6 months mumago tobeka gaera tiriga ngonsi be osoroga for 6 months ndatige pareri ya mochengo ndatige pareri etago nya gukura kura kerase wacheni yo mchezo my friend omuntu egende ko muntu akwe banga gose bara bamede bade onya to gukerigia okwanere njosoro nintagete obo bunge njosoro nintagete obo onya to gukwanira bono nyo gukwanirwa igonoro tell us the truth so that people decide njenda iko biyo sana mubusiabe president lakini tingo bani montore less so kana eri gena nchendi ginayo no dari ke tonyore inche mogo soka onye matia ke mogo soka ka soka atangasa na retagara awo chokana ne kira asike ngiba osino inche ndo chinzi sina inche ngo charuka lakini ona taiyo njerute ngaki eri entambe eri enkoro ena moroja ko ne wonjo kana ai nkaro monto na bara chaire onjo kana ne Kenya ngima tigamo bugatie onye wonjo kana na nkoyo ngano no mwemsi Jimmy Kenyanya ko tebaga abati Jimmy no ne chia yora chinyolire kwanza kana tige chia ngano mwemsi ko ta konde ngajara benko boliare monta konde rio monyere kuboli ere biya basere bobe njena agajirenda angeriwe korumwaru ete ngombu osoro ninchwe ntobange tenjera gete tamakuru moinaru na aganyoire asina achene koigo nanda balieteri na matanga aga bono indugabu kigesunte ntamanyeti bose nkobu mama otugwero oro ime ngoti gumure eroro ime ikihagera omuntu rasmeto me tagia yoko mutuma agwetuma yentegera ngana asoki na rasivari gaga ikie message tiago tokole giobiti tiago sorry amua so that na sisi tuamue kama amwami wacha kutusumbua wacha tufanye kazi yetu kila mtu amue mahali yako posema na wame ndo wale amua mkiamua hata sisi tuna support asa yo makena amange lakini kwa ikasa na ikere ambare kabanje to soro bado tiada na wale keitata ma na benzere igo asa yo makena amange aya asa yo makena amange okiagara nko anda tore ekemira moda ende kemira mogeta ende mama ita se kemira kinga inko rusetipa siane na inko rusiba siane na inko rusiba za ne royo so ntara ikase kemira ekyo abaga nimbare batato baso irega ntara baba 1 minute na inu mogoja gukora mwarorire mood abantu bono barose ane mbarwara moire chimbega mogo sergwa gose bara bamendo bage njebana ko bateye kene alaki ko nagwa kene ga baba tosoraro mu mwenu bagira ngo tuweze nabatora aba mwenu igotari wanje goito aya njoma ite naka ite mwana naro yo mo pengine okorire university tomokonya nano kumulikiro boskari go chimotwale lakini tiara akora eskuru because amabaga yung naro Dolphin Bugari naro aya kugambana na Jackie ante bino ma ite ngo boskari ngo likubore toriyenjera Dolphin Bugari njwa nga yisti vari kare njuga njo okwa na yago kale watumwa aya ekyo moelio onenaro okobolia
obuchumbe bwa Mugirango ngoko bori obuchumbe bwa Mugirango ga one naro ningo aya na ata de mondo gari timo siekera one naro bono koboria ai tata